Baa, bɔ n-nyɛ a yɛlimuɣisirili ka zuɣu viɛlibu kpakpa a suhu bia puuni? N shii yi n nyaaŋa, di zuɣu n-chɛ ka zuɣu viɛlibu kpakpa n suhu bia puuni. N chani gɔrim, gɔrim ŋɔ maa din tɔmi piligi. N yaba, ma din ŋuna, o mi n daashili ŋɔ. Ka nyin dɔɣi ma, ka wula ka n ʒini tiŋa ka yiɣisi ka n gbuna bi puhi? Ʒim ni ti yiri salinim ni n-zɔri ka ŋam la, ka di nyɛla nyin ŋumbɔŋɔ ŋɔ zuɣu. Timsim nyɛndila wul shɛli din ka yaa, din mali yaa ŋuna, din gbibi li chaŋ kantiŋa. Hei nyini, bɔ dabiɛm ka a ʒi kpe kpɛhiri niriba maa n-tɛhi jɛrigu nti ni nya a yɔŋ?